Vpè mè nvmchvng maqshvngbe svng tiqbaq rá pv̀m rà wvng rà mvlé. Dèni nø 2014 nǿng 10 shvlá tiqní yá mì Gvray Jejú vdùng taq nøngmaq nùnlúng taq vl rì gø gvzá shvlacè mòngzø̀l dø vl lú nìe, ang Jejú svng gvzà oqà wàlv́m rà v̄le. Akvt dèni mvdø̀ng mvdaq wedø shǿn mvyǿng we tiq lòng nø akvt a shvlá 10 shvlá vdùng taq e bvdáu yv́nge svrarì svng wedø nèrvm wálv́m nvng oq cing dø nøngmaqí yadø video rì nvng oq gø wedø vring vpsha dvng e Facebook rvgaq kèní gø wedø angbaq angbaq shá dvzá rì we vl we í rvt nø køni taq yv̀lnøng rì nø wedø shá vrá bǿì wa ku nøngmaqí nø gvzà su nìnø vlǿmshàì ká íe. Vlòng bv̀nlì nvng oq cing dø wàlv́m rì svmaqcè wedø shá dvzv́r mvyǿng we nø nesvra wun gvbà angmaq mvdò vshø̀m gǿ a shvlá shì daq dvgaq mí wedø dìlv́m íe, lv̀ngdø̀m lvbán taq wedø di nø shvngø̀mré rv̀m kèní svrarì svng wedø nèrvm wàlv́m íe. Iwe vdè múng nø shánøng dø í dv̀ng wa lè í kabà wa nìgø wedø bàmit røtshì ràe wa dø í rì vl we í rvt nø bàmit røt nvng ngà gø chiqlv́ngcè cv̄n wa bvdáu svng ngà wedø dí vdù daq nà íe. We mvtaq nø chiq lòng kabà yv́ngshì ma wa nìnø a múng taq e vdè múng taq vl we chø̀maqí dø wedø mvcí ngò tá nø gvzà táò we lè íe. Facebook rvgaq wedø vrì ngòe wa lòng táò kvt ní nø chø̀maq nø gvzà dvdáshì ku í we nø akà mvdò kèní wá dvzá rò ma. Adø နိုင်ငံရေး mvdòrì nvng oq cenge ma køni chiq mvdò dø í wá dvzá rò ma shvngø̀mré chiq lòng lòng í wedø chiq pv̀npv̀n rvt nø wá dvzá rò ma wa nø angmaq gvzà dvdáshì we gø v̄le wa rì gø táshìe. Ngà svng wedø røt rì gø v̄le lè í kadø wa nønge wa lòng. Shvngbe í sháì dø vzv̀ng nǿng svnǿng wedø wàì bv̀nlì rì nø Europe taq vl we Rvwàng cèrì nvng oq chiqdø wàì nø vdè múng svrarì dvpvt rvt nø gvzà dvzaqshì bǿshà. Iwe dènǿng nø téwa wedø vpǿ gø vpǿ bé gø mvme bélv́m gø wedø vl svrarì svng gø gvzà wedø bvdáu yv́ng kèní kulap shvgùng múng svrarì svng wedø wálv́m dvda mì we rvt nø gvzà dèkv́ngshì daq nøng wa nø dvgárì svng gø nøngmaqí nø mvdø̀ng mvdaq rìng bǿshà dvgaq mí nø gvzà wedø nøt vlúmnøng nø Gvray dvpvt vdè svrarì dvpvt vdè rvgaq dvpvt rvt nø dvzaqshì mvyǿnøng we nøngmaqí gø yv́ng lún bǿshà we rvt nø gvzà oqà wà íe, dvbú gø gvzà dvbù íe. Shvngbe í sháì dø Gvray dvpvt dvzaqshàì we nø køni vsvng wa we nø chiq gǿ gø màbá shvngø̀mré rv̀m kèní Rvwàng cèrìí Gvray dvpvt rvt nø dvzaqshàì we bv̀nlì rvt nø werì gø vdè rvgaq wedø mvcí ngò rì svng shá dvzv́rlv́m dvpvt rvt nø ràe wa lòng svng ngàí gø yv́ng lú nò rvt nø wedø cv̄n wa dìlv́m íe. Canada rvgaq kèní gø wedø shèri daqshà we v̄le gvzà oqà íe. America yv́ng kèní gø wedø shèri daqshà we gø v̄le. Chìmaq nø ngà yv́ng gø wedø røt we gø v̄le lèí kadø shø̀n e má wa nìnø nøngmaq nø a shvlá nø wedø shvnì shvri mvlú nì. Wervt nø tuqra shvlá 11 shvlá dvgaq mí wa nøngmaqí nø wedø shvri gø lún daqìe, dvbáshì gø lún daqì we rvt nø wedvgaq mí laq ma shvri kvtní nø lúnshìe ma wa nø wedø vrøtshà rì gø a rvt nø wedø dèdvmnøng rì shvngbe svng wedø lèí ayv́ng kèní shá dvzv́r mvyǿng we nø akvt nervm wàlv́m nø vní pv̀n vl ká íe. Chiq pv̀n nø kuyv́nge vløt nø dvrè rì gø gvlv̀ng daq rí nø wegǿ wegǿ weyv́nge gvlv̀ng daq zí shvla we, zvngwa zí shvla we chiq pv̀n vl welòng nø lèga røshìlv́m dvpvt nø plus í ká we nø mòngkàrì røshìlv́m lòng welòng íe. Iwe chimaq nø rá lèga røshìlv́m lòng gø ràe le. Inø shvnggan yv́ng wedø yv̀nglv́m lòng gø rá wedø minus wa we vrúm kaq yv̀nglv́m gø rá vní pv̀n rà we v̄le lèí. Shòní pv̀n vrúm kaq yv̀nglv́m lòng nvng ó adø kàrurì rølv́m vní pv̀n svng nervm chiq lòng yv́ng wa dvpaqlv́m í kvtní nø cylinder wa pv̀n rì gø wedø rà we rvt nø welòng nø zvngwa zí màshvla. Pawa rì vløt dá ngí yv̀nggùng svng rá werì pawa vløtshaq rì rá rì rí nø yv̀nggùng yv́nge wedø wá dá ngí wa chvkvt rá shvrilv́m kù í ká we nø. Wedø í rvt nø a lòng bv̀nlì nø a shvlá shì daq dvgaq mí lv̀ngdø̀m lvbán í wàlv́m í nìgø Zv̀n dvtut ayv́nge wedø cylinder zv́ng nø vrúm gø lèga rø̄shìlv́m gø wàlv́m lòng nø rá mèpvng shvlá høshaq wedø zv̀n dvtut wàlv́m gø vl we í rvtnø. Wedøni mèpvng shvlá dvgvp mí wa dvzaqshì lú nìe, wedvgvp mí shvrì kvtní nø bø̀ne ma wa rì nø bø̀ne. Mèpvng shvlá gø wedø shvri shvlae bv̀nlì lùng nø zv̀n dvtut wedø wàlv́m shini vl daqe wa lòng svng shadvzvr mvyøng kà íe. Vdè rvgaq dvpvt gø ngàm í nø lú nì dv́ngte dvzaqshàì kà í we rvtnø. Mèpvng gø wedøni dvzaqshàì wa lòng svng gø shøn mvyønge. Bv̀nlì tiq lòng vwà daq kvtní nø shvlae jòe wa we vsvng vl dø. Pà gø màshvla mvjò wedø í wa nø zershì we vsvng gø vl na íe. Welòng nø vdèí kapà wàìe wa lòng nvmbat tiq gvray shálv́m vchaknge. Nvmbat vní vdè dèí sháì we í rvtnø. Shvlae wa we vsvng vl daq nìgø dvbùlv́m rà íe le íe. Màshvla pà gø lvjø̄m mvbru wa nø vdè svng zershì nø yitke nø angpv̀npv̀n wa we laq ma vl daq nìgø nøngmaq nø pà gø nøt tǿnshì gø mvrà le íe. Pà gø nøt tìnlv́m gø mvrà. Gvray bv̀nlì wàìe wa lòng gvrayí mvdø̀ng nø sháò we í rvtnø nøngmaq nø zv̀n dvtut dvzaqshìlv́m wa íe. Wedø rvtnø zv̀n dvtut gø dvzaqshàì wa lòng gø nònggùn zí mvyǿng kà íe. Lv̀ngdø̀m tiq lòng shǿn mvyǿng we nø ngà yv́nge gv̀msùng rì vlu rì, shvri daqà rì tiqmaq nø ngà bø̀ng nø tiqmaqí vsháshà dø pvlá nò dín ngàe. Iwe, tiqmaq mungdan rì yv́ng nø wedø first name, second name wa we vrūò rì màbúng kvtní nø, vzv̀ng tiqmaqí shvri daqà yv́ng nø Nodin pvlá wa nø wedø vrū vdū we le í, welòng nø mvjò we nø mí le. Dvgá múng gø wedø nø first name, second name wedø bvtni bvtv́ng vrū we vl kvtní nø wedø nàrú vpshà we gø vl le. Í we ayv́ng ètuq lung kvtní nø rá, bvtni bvtv́ng í dø í ká le í. Mvbung din nvng ó wedø màbúng wa nø tuklv́m mvme rá yaq ká le. Wedø í rvtnø, mèpvng shvrilv́m rì nø pvlá Nodin wa dø, shvri vlún nøng kvtní nø dvgá dø bv̀nlì gø mvshuk gø shvngshvng wacè zvng wa gø tuk lúnshì daq na íe wa lòng gø shøn mvyǿnge. Ngà svng wedø contact wàlv́m rì nø plus wa lòng nø í 00 wa lòng vrū dá ngí nø 9421763545 welòng nø ngà phone number lòng íe, Viber taq nø téwà yuq yàe, phone rì nø line rì mvmí ò rì gvzà vl we rvtnø. Viber yv́nge wedø, vwà bǿnøng kvtní nø kàru shèri daq nøng gø wedø ngàí rá mèpvng internet poq ngò dvgvp mí yv́ng shvlae, ngàí gø wedø, zvngzvng wa rá vtv́n gø shvlae. Dvngí nø ngà email nø Nodin pvlá wa lòng, welòng íe, Gmail lòng í ká íe. Mungdv̀n vrv̀m taq vl we vdè pv̀n cèrì gvzà nvmbat tiq nø júrøt dèbvngshà nø vlòng bv̀nlì taq gø lún dv́ngte dèbáshì nøng we yv́ng lúnshì rvtnø gvzà gø oq wa wa íe. Vzv̀ng baq vrìng we shø̀n daq ngà dvgaq mí nø dvgá mungdv̀n rì nø wedø bø̀ng í tǿ ngò nø, shø̀n vpmà nø gvrá mèpvng wa shá lú nò we nø, New Zealand rvgaq gø vdè pv̀n rì gvzà wedø tuq yà ngì wa we sháshì le í. We rvgaq gø tuq yv̀ngshà wa lòng gø ngàí mvshá ngò rvtnø wedø ngàí gø shø̀n màdu we íe. We rvgaq gø mvme yv̀l bǿshà wa lòng táshì bí we rvtnø New Zealand rì gø gvzà dèkv́ngshì daq nø ngàí wa lòng svng gø ngàmaq gø vlǿmshàì le í. Ngàí mvshá ngò rvtnø welòng shø̀n màdu we íe, ngàmaq màbáì, ngàmaq nvngó mvceng wa dø ku gø mèsón nøng ní wa lòng gø shø̀n mvyǿnge. Bvdáu cv̀n wa døngvm nø ku rvgaq wedø svrarì shaqrérì nvngó vhø̄ mì mèpvng kadø wà bǿshà, kadø vrashì bǿshà wa lòng bv̀nlì nvngó ceng dø zv̀n dvtuq shø̀nlv́m, shá dvzv́rlv́m dø í rì gø mèpvng wedø video taq rá dvmv̀ng nø wedø rá shø̀n daknge. Mèpvng gø wedø ni laq hø mì wa nø shø̀n mvyǿnge leq. Gvray mòngzø̀l we jejú shvngbe í leq lúnnønge. Pv̀m ràe.